א גוטן מארגן, ערב שבת קודש, פרשת תזריע מצורע, און לערנען מיר יעצט יום שישי איז תזריע, מיר גיימיר יעצט ענדיגן די השלמת הפרשה, די וואך איז די השלמת הפרשה נישט אזוי ווי געווענליך וואס איז א לאנגע זאך, ס'איז א קורצע זאך, ס'האט אינגאנצן איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען 11 12 13 14 פסוקים. Not bad. און נאכדעם גייען מיר אונז לערנען א קורצע מיש משנה, אבער מ'גייט אנהויבן א נייע מסכתא, מסכת אהלות. ס'איז א נייע זאך, וואס צו מאכן די טיר? מסכת אהלות, ס'איז א נייע מסכתא מ'גייט אנהייבן, אויך אפאר פרקים, נאר אכט פרקים. און נאכדעם גייען מיר אונז לערנען א קליינטשיגע גמרא, א קליינטשיגע זוהר. און צוויי הלכות אין רמב ם, און אביסל מוסר, א קורצע מוסר'ל, וואס איז נישט קיין לאנגע שיעור, לאמיר זיך אריינלייגן דערין fully, יעצט הייבט זיך אן די זומער פרייטאגס, ס'דא לענגערע צייטן, so I expect אז מער מענטשן וועלן אנהויבן צו הערן דעם פרייטאג'דיגע שיעורים, און נאך א זאך וואס איך וויל זאגן, אז איך באקום נאך יעצט צוריק feedback פון די sponsors וואס האבן געהאט, זיי זאגן אז נאך עד היום, כאטשיג זיי האבן גע sponsor ט למשל Cadillac האט גע sponsor ט פאר פסח די וויין, יא? אדער אימליאו, וויאזוי הייסט ער? אילמיאו. אילמיאו. און נאך א זאך, מענטשן זאגן מיר אז זיי הערן נאך צוריק יעצט, אה, איך האב דיך געהערט אויפן חק. So, ס'האט א מורא'דיגע אפקלאנג דעם חק. איך ווייס עס ווייל ווי איך גיי זאגן מיך מענטשן שכוח פארן שיעור, אבער זיי זאגן מיר עס נאר שכוח ווייל זיי ווייסן אז איך האב ליב עס צו הערן. אבער עס מיינט צו זאגן אז זיי הערן עס. דאס אז זיי זאגן מיר עס איז נאר ווייל איך האב זיי געבעטן. אבער עס מיינט צו זאגן אז ווען איך אפילו איך זאג עס זיי נישט וואלטן זיי עס נאכאלץ געהערט. ס'מיינט נישט אז ווייל איך זאג מ'זאל מיר עס זאגן וועגן דעם הערן זיי עס. זיי הערן עס. און זיי זאגן מיר נאר ווייל זיי איך האב זיי געזאגט וועגן. So איך בעט דיך נאר נאך א זאך אז עטס טרעפטס איינער פון די מענטשן וואס זיי sponsor ן די שיעור, זאג זיי שכוח. ווייל ס'איז א שטארקע impact. א מענטש וואס איז תומך דעם שיעור, דעם sponsor, ברוך השם ס'ווערט מער און מער אויפגענומען נאך א מוסד גייט אויפגעקומען געווערן יעצט, מ'ארבעט יעצט אויף נאך אפאר מוסדות, דאס מיינט צו זאגן אז מ'האלט שוין יעצט ביי 15, ס'גייט זיין אין מסתמא די נעקסטע וואך צוויי נאך צוויי מוסדות, דאס מיינט צו זאגן נאך אפאר הונדערט מענטשן גייען עס אויסהערן, יעדער האט צוטריט אויף א אנדערע מין וועג, יעדער איז געשמאקער אן אנדערע וועג, ס'דא מענטשן וואס הערן עס נאר אויף Spotify, ס'דא מענטשן וואס הערן עס נאר אויף די hotline, ס'דא מענטשן וואס זעען עס נאר אויף חלילה אויף YouTube, און ס'דא מענטשן וואס זיי האלטן עס מיט אויף אידיש twenty four, ס'דא מענטשן וואס האלטן עס אויף Zing, און ס'דא מענטשן וואס אויף twenty four six, ס'דא מענטשן וואס זעען עס אויף Telegram, און ס'דא מענטשן וואס האלטן מיט אויף WhatsApp, ס'דא מענטשן וואס זיי זיי הערן עס אויף וויאזוי הייסט עס נאר אויף בת תורה, און און זייער אסאך מענטשן הערן עס אויף בת תורה, און ס'דא מענטשן וואס הערן עס אויף אויף נו איך געדענק שוין נישט אלע נעמען. יעצט ארבעט מען אויף נאקי רעדיא, האסט אמאל געהערט פון נאקי רעדיא? ס'איז א אידישע רעדיא, וואס דארטן הערט מען אידישע זאכן, און זיי האבן אנגעהויבן צו זיך אריינטון דערין, so דארף מען זען טאקע מ'וועט שיקן א אימעיל, איינער וואס קען זיך אויס דארטן מיט זיי קען אריין זאגן פאר זיי עפעס, בקיצור מ'ארבעט אויף אפאר פראנטן, מ'דארף רעדן צו די טויגליכע, יעצט איז געווען בין הזמנים, מ'ענדיגט שוין בין הזמנים יעצט, היינט איז די לעצטע טאג די אונטערשטע טאג פון בין הזמנים, ס'איז פרייטאג, ס'איז א גוטן חודש, א ראש חודש אייר, אונז גיימער רעדן אסאך די נעקסטע וואך, די קומענדיגע וואך גייט קומען אפאר גרויסע יארצייטן פון צדיקים, קודם מיין זיידע רבי רבי שמעלקע, און מ'וועט רעדן וועגן די הייליגע רבי רבי שייעלע, שייע בן ר' משה, אפאר בחורים פארן, און מ'וועט נאך אלץ מיטהאלטן, און זיין א שליח דא, די ישיבה הייסט אור ישעיה, טאקע וועגן דעם, נאך רבי שייעלע, ס'האט מען געהאט אמאל אינטערעסאנטע מעשה דא אין ישיבה, איך וועל פארציילן דאס מערצעשעם אן אנדערס מאל, אבער די זמן העט זיך אנהייבן מיט א פולן שוואנג, ס'האבן מיר אפאר נייע בחורים, און ס'איז דא נאך פלאץ פאר צוויי בחורים, אויב בחורים ווילן באמת מיטהאלטן דעם שיעור, און זיי האבן א ארבעט אינמיטן טאג, דאס איז געמאכט געווארן פאר דעם. אבער אויב איז א בחור וואס זוכט א גאנצן טאג א ישיבה, איז דאס נאכנישט געהעריג פאר דעם געמאכט געווארן, זיי זאלן לערנען געהעריג אין ישיבה, זיי קענען נאך אלץ מיטהאלטן דעם שיעור at their, וויאזוי זאגט מען עס? at their, יא, אזוי ס'קומט אויס בעסער, און די אלע אינגעלייט און עלטערע אידן, ביז די מענטשן וואס האב איך געהערט פון מענטשן וואס זענען אין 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 זיי זיצן שוין שוין retired, און זיי האלטן מיט די שיעור, פאר זיי איז נישט געווען בין הזמנים, ביי זיי איז נישט דא קיין שום vacation, מ'זיצט און מ'לערנט יעדן טאג, לא פסק פומיה מגירסיה, שכוח פאר אלע אידן ווייל בעצם דא שפיר איך ווי איך רעד נאר צו בחורים, אבער די אמת איז ווען איך רעד דא צו ענק דא אויף די קעמערע אדער אויפן טעלעפאן, רעד איך צו אלע ages פון איינס ביז 120 און plus. די אייבערשטער זאל העלפן טאקע, איך וויל אנווינטשן יעדן איינעם זאל מאריך ימים זיין, און מיין טאטע זאגט, ער זאגט שוין נישט מער 120, ביז 120, ביז 120 פלעגט מען זאגן ביז היינט, היינט ווען ווייטער זאגט מען ביז משיח'ס טאג, כ'מיין צו זאגן אוודאי פון משיח'ס טאג און ווייטער זיכער, ביז משיח'ס טאג זיכער די לעבן משיח'ן, פארוואס? ווייל אונז האלט מען שוין יעצט בעקבות די משיחה, און אונז האלט מען שוין יעצט אין א life, די technology לויפט אזוי שנעל, אז ס'קען נאך אויסקומען אז technology וועט מאכן מענטשן אז מ'זאל לעבן סאך לענגער, און מ'זאל מענטשן אזוי אמאל האט מען געלעבט נאר ביז די פערציג, ביז די 45, איינער וואס האט געלעבט ביז די 60 האט שוין געהייסן א זקן, און נאכדעם איז געווארן 70, אזויפיל קרענק וואס מענטשן האבן אמאל געכאפט א לונגען אנטצינדונג, בום, עס האט זיך געענדיגט, אבער פארדעם האט מען געכאפט א sneeze און מ'איז געגאנגען אוועק. אלע generations איז געווען עפעס עפעס וואס האט אוועקגענומען אזוי א רגע, היינט די medication, די medical world, און און די technology און אלעס צוזאמען, ס'קען זיין אז לויט די אלע חשבונות, נאך אפאר יאר אז מענטשן קענען טרעפן רפואות אויף זאכן וואס מ'האט ביז היינט נישט געוואוסט אפילו זיי exist ן. so anyways, whatever ס'איז, לחיים לחיים, א גוטן חודש, א גוטן חודש, א גוטן חודש, ראש חודש אייר, אני השם רופאיך, אלע רעגן וואס קומט אראפ יעצט, אלעס איז גשמי ברכה, אני השם רופאיך וואס איז healing, אלע וואס דארפן א רפואה זאל האבן א רפואה שלימה, מענטשן וואס struggle ען, מענטשן ווייסן נישט, מענטשן האבן fears, זיי האבן מורא, וואס גייט פאר, מען לויפט צו איין דאקטער צום צווייטן דאקטער, מען פילט נישט גוט, ס'זאל אוועקגיין אלע pain, אלע pain, אלע מענטשן וואס האבן חלילה וחס אמת'דיגע קראנקייטן וואס זיי זענען אין שפיטאל פאר דעם, זאלן האבן ממש א רפואה שלימה שלא על פי דרך הטבע, מען זאל קענען זען ווי דער אייבערשטער זאגט אני ה' רופאיך, איך בין דיין דאקטער, איך בין דיין דאקטער, נישט א דאקטאר יענער גייט אפמאכן ווי לאנג איך האב, נישט יענער דאקטער גייט מיך זאגן וואס מיין diagnosis איז, thank you very much, כ'האב געהערט, ביסט געווען אין קאלעדזש, yay, האסט געקענט זאגן א ווארט, שכוח, אבער דער אייבערשטער איז דער וואס היילט, דער אייבערשטער איז דער וואס נעמט אוועק אלע קרענק פון יעדן איינעם, און עס וועט אוועקנעמען די קרענק. אזוי ווי מען זעט אפילו א מענטש וואס האט געהאט א צרעת, ער איז דורכגעגאנגען האט ער מיטגעמאכט אביסל פאר 7 טעג, פאר דאס, צום סוף האט דער אייבערשטער, האט דער כהן געזאגט, ביסט טהור, ביסט פיין, ביסט ריין. דער אייבערשטער זאל אונז אויסהיילן פון אלע קרעץ און פון אלע מיני מחלות, נגעים און מחלות, און נישט נאר physical מחלות, אסאך מאל מענטשן האבן emotional, emotional problems וואס זיי, אדער mental problems, די אייבערשטער קען אלעס אויסהיילן, די אייבערשטער קען אוועקנעמען די אלע issues, און אפילו אז דא מענטשן וואס ווערן געבוירן מיט א זאך וואס מען קען נישט על פי דרך טבע היילן, קען די אייבערשטער מאכן ער זאל קענען deal ן מיט דעם געהעריג, און זאל קענען פילן גוט די גאנצע לעבן, זאל די אייבערשטער געבן פאר יעדן איינעם אלעס וואס דארף האבן. א גוטן חודש, לאמיר אנהייבן דעם פרשה אין פרשת תזריע והצרוע. און מ'גייט אנהייבן אזוי ווי כאלה, והצרוע תזריע ליום שישי. מאכן א לחיים דא לכבוד ראש חודש, אברהם ארונה ברוך אתה לחיים שהכל נהיה בדברו. פאר אלע וואס האבן געענטפערט אמן יעצט אויפן קעמרע, און האבן זיך געכאפט אוי ווי ברוך שם כבוד ישראל נבואת, איך האב עס אנגענומען כאילו עס איז געווען פאר דא live אמן, און עס איז גארנישט נאך אלץ, איך ווייס נישט, עס איז א שאלה צו מען קען ענטפערן אמן צו נישט, אבער ספק ברכה להקל, so ווער ס'קען מיך עפעס א פוסק אריינקומען מיט דעם, ווייל ס'דא וואס זאגן אז מ'קען הערן הבדלה דורכן טעלעפאן, און לויט דעם חשבון דארף מען קענען ענטפערן אמן אויפן טעלעפאן אויך, but דאס איז נאר טאמער ס'איז live, זעסטו? בין איך גוט? דאס איז נאר טאמער ס'איז live, אבער טאמער ס'איז נאכדעם דאס, ס'איז א שאלה, מ'דארף פרעגן, ווייל as די technology גייט דורך, א גוטן, א גוטן, א גוטן. okay, so רבותי, מ'גיימער אריינגיין ערב שבת קודש, אה, איך האב אוועקגעלאפן דאס. יא. ערב שבת קודש. זאגט די הייליגע תורה, קאפיטל י"ג פסוק מ ה. והצרוע, און דער קרעציגער אשר בו הנגע, וואס אויף אים איז דא דער נגע בגדיו, זיינע קליידער יהיו פרומים, זאלן זיין צעריסן, וראשו יהיה פרוע, און זיין, עס זאל זיין אזוי ווי א אבל, עס זאל זיין אזוי ווי א קריעה, זיין קליידער זאלן זיין צעריסן, זיין קאפ זאל זיין באוואקסן, זאל נישט אפשערן זיין האר, ועל שפם יעטה, און זיין שנויצן, יא, זאל ער צודעקן, די מויל זאל זיין צוגעדעקט, ער גייט אזוי מיט א אזוי ווי אין מאראקא, מען מאכט אזוי די קליידער און מען געבט א דעק, דעקט צו די פנים נאר די אויגן זעט זיך ארויס, וטמא טמא יקרא, זאל זאגן פאר יעדן איינעם איך בין טמא. so דער אבן עזרא זאגט אז פארוואס ווייל עס האט געהאט א energy אינעווייניג וואס איז אזוי טמא אז עס קען מטמא זיין אנדערע אויך, עס קען ארויסגעבן דער נגע פאר א צווייטן, אזוי ווי איינער וואס האט א א דזשערס, א וויירוס, און עפעס וואס קען וואס קען איבערגיין געבן נישט infection whatever עס קען איבערגעבן פאר א צווייטן, so גייט מיט א mask, ווער געדענקט נאך COVID, מען גייט מיט א mask יא? so האט מען אויך געדארפט גיין מיט א מאסק איבערגעדעקט די שנויצן אזוי אז זאל נישט מ'זאל נישט זען, און טמא טמא יקרא דארף מען announce ן פארן עולם, אה, שטיי שטיי לעבן שטיי נישט לעבן מיך, איך בין יעצט איך גיי דורך א period פון טומאה. so די פסוק ווייטער כל ימי אלע טעג אשר הנגע בו וואס די נגע איז אין אים יטמא אלע יטמא זאל ער זיין טמא, טמא ער איז טמא בדד ישב אליינס זאל ער אויך זאל ער זיצן מחוץ למחנה אינדרויסן פון די מחנה מושבו איז זיין וואוינונג. פארוואס זיצט ער אינדרויסן? because he has to reflect on himself. ווען ער איז צווישן אנדערע מענטשן וועט ער זאגן אה, איך האב עס יענער האט עס אויכעט. ווען א מענטש זיצט אליינס, ער איז isolated, קען ער, האט ער צייט צו טראכטן, integrate ן, וואס גייט דא פאר, וואס דארף איך טון, איך דארף תשובה טון, לאמיך זען, איך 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 זע מיך, מען טרעפט זיך אליינס, מען טרעפט זיך אליינס, מען איז אליינס, קען מען reflect ן, און לויט די פשט, די אבן עזרא מיין איך זאגט עס, לויט די פשט איז, והסגירו הכהן, די כהן secure ט אים, ער לייגט אים סגור, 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 secure, ער secure ט אים, ביסט אין א פלאץ, זעץ זעץ זיך אראפ אליינס, טראכט דיך איבער, זע וויפיל דו קענסט זיך מאכן בעסער, מאך א חשבון הנפש, און דאן וועסטו זען נאך 7 טעג וועסטו ארויסקומען א נייער מענטש, ס'איז עפעס אזא me time, א self time, יא? okay. והבגד, יעצט גייט מען אריין א נייע פרשה פון בגדים, אזוי ווי ס'איז דא א נגע אויף א skin, אזוי אויך דא א נגע אויף א בגד, והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, ס'איז זיין אויף דעם בגד א נגע צרעת, בבגד צמר, צו עס איז זיין א וואלענע בגד, או בבגד פשתים אדער א פלאקסענע בגד, או בשתי אדער ביי די פאדעם וואס גייט אזוי, או בערב אדער די פאדעם וואס גייט אזוי, לפשתים ולצמר ביי פלאקס אדער ביי וואל, או בעור אדער ביי פעל, ביי skin, ווי הייסט עס פעל? נישט fur, וויאזוי לעדער, יא, leather I guess, או בכל מלאכת עור אדער יעדע פעל וואס איז געמאכט געווארן פון אים א ארבעט, א כלי, anything, והיה הנגע, און די נגע וועט זיין ירקרק, או אדמדם, ירקרק מיינט yellow green, אזא מין זאך, או אדמדם אדער רויטלעך, בבגד, אינעם קלייד, או בעור, אדער אויף די פעל, אויף די leather, או בשתי, אדער ביי די פאדעם אזוי, בערב אזוי, או בכל כלי עור, אדער אין אלע כלי עור נגע צרעת, דאס איז א נגע צרעת, והראו את הכהן, און זאל געוויזן ווערן צו די כהן, וראה הכהן את הנגע, די כהן וועט זען די נגע, והסגיר את הנגע, און ער ווארפט, ער לייגט אריין דעם בגד, און פארשפארט אים איין, שבעת ימים פאר 7 טעג. וראה את הנגע, און ער זעט דעם נגע ביום השביעי אין די זיבעטן טאג, כי פשה הנגע בבגד. ער זעט עס האט זיך פארשפרייט אין דעם בגד, או בשתי או בערב, או בעור, לכל אשר יעשה האוהל המלאכה, צרעת ממארת, עס ווערט אנגערופן א שטעכעדיגע קרעץ, הנגע איז די נגע, ווייל פארוואס שטעכט עס? ווייל ער פארלירט די קלייד, די קלייד דארף מען אוועקנעמען, טמא איז טמא, וואס טוט מען מיט דעם קלייד? ושרף את הבגד, ער פארברענט דעם בגד, או את השתי או את הערב, בצמר או בפשתים, פארברענט ער עס, או את כל כלי העור, אשר יהיה בו הנגע, כי צרעת ממארת היא, ווייל דאס איז א שטעכעדיגע קרעץ, באש תשרף, אין פייער דארף עס פארברענט ווערן, ואם יראה הכהן, און אויב דער כהן זעט עס והנה לא פשה הנגע בבגד, דער נגע האט זיך נישט פארשפרייט אין דער בגד או בשתי בערב או בכל כלי העור, וציוה הכהן, און דער כהן זאל באפעלן, וכבסו, מען זאל אויסוואשן את אשר בו הנגע, די כלי וואס האט אין דעם דער נגע, די קליידער, והסגירו שבעת ימים שנית, זאל מען נאכאמאל איינשפארן פאר די 7 טעג, וראה הכהן, און דער כהן וועט זען ואחרי כיבס, נאכדעם וואס עס איז אויסגעוואשן געווארן את הנגע, והנה את הנגע, והנה לא הפך הנגע את עינו, און ס'זעט נישט אויס פאר זיין אז דער נגע האט זיך צעשפרייט, והנגע לא פשה, האט זיך נישט צעשפרייט, טמא הוא, דאס הייסט, עס איז טמא, באש תשרפנו דארף מען עס פארברענען אין פייער, פחתת הוא, ס'איז אריינגעגראבן אינעם בגד, בכרכתו ובגבכתו, ס'איז דא אפאר פשטים וואס בכרכתו ובגבכתו מיינט דא, but פשוט פשט איז בכרכתו מיינט אין די אלטע קלייד, וואס איז אויסגעגעסן שוין, אזוי ווי א קרחתא, או בגבכתו אדער אין די נייע קלייד, אדער דא אן אנדערע פשט, בכרכתו די outside, ובגבכתו די inside, wherever עס זאל נאר זיין, ואם ראה הכהן, און אויב די כהן וועט זען והנה כהה הנגע, די נגע איז געווארן טונקעלער, אחרי הכבס, אחרי הכבס אותו, נאכדעם וואס ער האט עס געוואשן, וקרע אותו, ער זאל אפרייסן מן הבגד, או מן העור, או מן השתי, או מן הערב, ואם תראה עוד בבגד, און אויב וועט עס באלד נאכאמאל געזען ווערן די נגע אינעם קלייד, או בשתי או בערב, או בכל כלי עור, אדער אין יעדע אלע מיני כלים פון פעל, פורחת היא, דאס איז א בליענדיגע נגע, באש תשרפנו, אין פייער זאל זי ווערן פארברענען, את אשר בו הנגע, דער קלייד וואס האט א נגע אין אים, והבגד, און דאס קלייד, או השתי או הערב, די פאדעם פון די לענג אדער פאדעם פון די ברייט, או כל כלי העור, אדער אלערליי כלים פון פעל, אשר תכבס, און דו וועסט אויסוואשן, לויט ווי דער כהן האט געהייסן, וסר מהם הנגע, און די נגע וועט זיך אפטון פון אים וכיבס שנית, און זאל עס ווערן צום צווייטן מאל גע'טובל'ט, וטהר, און עס וועט ווערן ריין, זאת, דאס איז די לערנונג, תורת, די לערנונג פון צרעת, פון די נגע צרעת, בגד הצמר, פון א בגד וואס איז געמאכט פון וואל, או הפשתים, אדער פון פלאקס, או השתי, אדער פון די ברייט, או הערב, פון די לענג, או כל כלי עור, אלע מיני כלים פון א פעל, לטהרו, אים צו מטהר זיין, או לטמאו, אדער אים צו מטמא זיין. מיט דעם האט זיך געענדיגט פרשת תזריע, וויפיל פסוקים איז דא? 67, צו געדענקן, six seven, 67 פסוקים. יעצט גיימיר אריינגיין דא אינעם פרשת תזריע, ווי גיימיר צו אין א נייע מסכתא. מסכת אהלה איז איינע פון די שווערסטע מסכתות, ווייל דאס איז זייער א אינטערעסאנטע מסכתא, מסכת אהלה איז פון טומאה און טהרה. נגעות ואהלה, זאגט מען נגע און אהלה איז שווערע זאכן. וואס איז די אהלות? א אוהל איז ווען א מענטש, א טומאה איז א זאך וואס מען קען נישט זען, ס'איז א spiritual זאך. so א טומאה, א מענטש וואס ווערט שטארבט, ווערט ער טמא. די טמא'נע מענטש הייסט א אב הטומאה, אבי אבות הטומאה. און נאכדעם, איינער וואס כאפט עס אן, אזוי ווי paint, יא? האסט אמאל געזען paint? מען גיסט paint, די ערשטע paint, די pale paint איז די נאסטע. ווען מען paint עס אויף א דאס, האט עס א second level. ווען איינער touch ט עס אן, ווערט ער אביסל מער, אביסל ווייניגער paint יג. ווען דער וואס touch ט אן, touch ט אן אויף בענקל, ווערט יענער אביסל מער, ווייניגער טמא. און ווען יענער, איינער זעצט זיך ארויף אויף יענעם באנק, ווערט ער א פיצעלע פלעק. אזוי איז דא levels פון טומאה, אזוי ווי די paint, אזוי איז דא levels פון טומאה. ס'איז דא די אבי אבות הטומאה, די אבי אבות הטומאה איז anybody וואס touch ט עס, ווערט טמא פון דעם. anybody וואס זעצט זיך ארויף דערויף, ווערט טמא דערין. און די צווייטע איז ווענדט זיך, אלע מיני זאכן לויט די levels. א אוהל, טומאת אוהל מיינט אז, האסט שוין אמאל געהערט מען שרייט כהנים ארויס! וואס האט דער כהן געטון? ער זעצט זיך אראפ דא, אויף די אנדערע עק פון די בילדינג איז איינער געשטארבן, מען שיקט אים ארויס פונעם דארטן כדי ער זאל ער זאל נישט טמא ווערן, א כהן טאר נישט טמא ווערן, so איך האב געהערט אמאל איינער פון די דיין פון מאנרא האט אמאל גערופן איינעם, אין דיין בילדינג איז יעצט איינער אוועק, לויף ארויס יעצט פון שטוב, גיי ארויס פון די היים יעצט. ער האט געדענקט אז ער וואוינט אין יענע בילדינג, האט אים גע call ט ער זאל ארויסגיין, זאל watch ן, א כהן טאר נישט ווערן מטמא פאר א מת, וועגן דעם א כהן גייט נישט קיין בית הקברות, אונז האבן שוין גערעדט פאריגע וואך אדער די וואך האבן מיר שוין גערעדט וועגן די אין ליובאוויטש אין קווינס איז געווען אזא זאך ווי אזוי מען כאפט א לוחץ יא, מען כאפט אן אזא אזא א קליינטשיגע בודקעלע מען walk ט אריין מיט א ריגל, היינט איז עס שוין נישט דא מער ווייל היינט איז שוין דא gates פון ביידע זייטן, ס'איז דא א חצי, די איינציגסטע זאך וואס קען דיך, וואס דו קענסט אריין walk ן לעבן א מת, סתם איז דא א מחיצה, וועגן דעם מאכט מען א חומה ארום א בית הקברות, און עס איז דא א מחיצה אפילו ביסט ווייניגער ווי פיר טפחים איז עס איז עס נישט מטמא. א אוהל, ווען דו גייסט אריין אין א אוהל, עס איז דא אפאר מיני levels דא. so, א מת, נישט דווקא א גאנצע מת, אפילו א שטיקל פון א מת. כ'דענק איך האב אמאל געטראפן די דאבשינער רבי יארן צוריק, ער קומט צו מיין ברודער פאר א coffee, זאגט ער כ'האב איינעמ'ס פיס אין מיין קאר, ער גייט עס באגראבן, כ'האב איינעמ'ס פיס, זאגט ער וואס איז, so א מענטש, א מענטש האט א, האט א, א מענטש וואס ער לעבט שוין נישט, אדער א חלק פון א מענטש וואס לעבט שוין נישט, האט א טומאת מת. און ס'איז מטמא א מענטש, ס'איז מטמא כלים, ס'איז מטמא עסן, דורך איינע פון די דריי זאכן. ס'איז דא מגע, מגע איז נישט make America great again, מגע מיינט אנרירן, ווען מ'רירט אן די מת ווערט מען טמא, משא, די מענטשן וואס טראגן די מת, אפילו ער האט נישט גע touch ט די מת, ווערט ער טמא. נאכדעם דא אוהל, אוהל איז אפילו ער touch ט נישט, אפילו ער ווייסט נישט, ער איז נאר אין די זעלבע בילדינג, ווערט ער טמא. אין אוהל איז דא דריי מיני וועגן. איין וועג איז, אז טאמער מ'איז אונטער איין, מ'איז אין די זעלבע, אונטער די זעלבע דאך. דאס מיינט צו זאגן, אין די משנה ווערט עס אנגערופן דבר אחר מאהיל עליו ועל המת. א אנדערע זאך איז מאהיל, מאהיל מיינט אזוי א אוהל. מ'גייט עס אנרופן דא מאהיל. עט מאהיל, עט מאהיל זיין. יא, דאס מאכן א אוהל. א דאך מיינט נישט דווקא א דאך, נאר any זאך וואס איז העכער פון אים. למשל, ווען דער בארא פארק באס פארט פון וויליאמסבורג קיין בארא פארק, גלייך ווען מ'קומט אן אויף בארא פארק איז דא א ריזיגע בית הקברות דארטן. די בית הקברות איז א גוי'אישע בית הקברות, but ס'ליגן אויך דארטן ליידער אידן. א אידישע קבר איז, א אידישע מת איז מטמא א איד. ס'איז דא ביימער וואס זענען וואס וואקסן, וואס זענען איינגעפלאנצט געווארן ביי די sidewalk, ביי די ביי די sidewalk פון די פלעצער. Now די sidewalk, די בוים איז איינגעפלאנצט און ס'איז איבערגעבויגן איבער די קברים און אויך איבער די highway, איבער די street. און ווען די באס פארט אריבער דארטן, אין א אוהל און דארטן זיצט אינעווייניג א כהן, איז א שאלה צו ס'הייסט א מאהיל. So ס'דא מענטשן וואס זיי זענען מקפיד טאקע, די בארא פארק באס מיין איך פארט אויפן לינקע lane דעמאלטס, אויף די לינקע זייט, אז מ'זאל נישט דאס. אנדערע האבן יא געבעטן מ'זאל אפשניידן דארטן די ביימער די זייט, די government, אז מ'זאל נישט דארפן דורכפארן אונטער דעם. אזויפיל הלכות אין דעם, ס'איז זייער פארצווייגט. די צווייטע וועג פון טמא ווערן דורך אוהל איז ווען די מת אליינס אדער א שטיקל פון אים ליגט העכער די מענטש אדער די כלי, so די מת איז מאהיל, די מת אליינס מאכט די אוהל. די דריטע וועג איז די מענטש ליגט אונטער, ליגט איבער די מת, די מענטש, דאס מיינט צו זאגן א מענטש איז אויף א plane, אויף א plane אסאך מאל ברענגט מען אויך א body ארויף קיין ארץ ישראל, און דער מענטש זיצט אין פליגער. So ס'איז דא, איך מיין אזוי, אויב איך דארף פרעגן די כהנים, ס'איז דא certain flights וואס מ'ווייסט דארטן ברענגט מען נישט קיין bodies, און די כהנים זענען מקפיד דארט צו זיין. אנדערע זאגן ס'דא מחיצה. איבער מילא. בקיצור, די הלכות זענען זייער complicated, און ask your LOR, your local Orthodox rabbi. יעדער איינער זאל פרעגן. ס'איז דא אמאל ווען די מענטש מיט די מת זענען אונטער איין דאך, ס'ווערט נישט טמא, ס'הייסט א חוצץ, ווען ס'איז דא א חציצה אין די זאל. אין די ערשטע צוויי פרקים וואס מ'גייט יעצט לערנען, לערנט מען וועגן די טומאה פון א מת בכלליות, ווען א מענטש אדער א כלי רירט אן אדער טראגט אדער איז אין א אוהל מיט א מת וואס איז אבי אבות הטומאה, ווערט עס טמא א טומאת שבעה, וואס מיינט צו זאגן אבי א, וואס מיינט צו זאגן אב הטומאה, וואס ער איז זיבן, ער איז טמא פאר 7 טעג, אבער ווען א מענטש רירט אן דעם מענטש וועלכער איז טמא געווארן פון א מת, ער הייסט שוין די next level וואס הייסט ראשון לטומאה, ער ווערט נאר טמא פאר איין טאג, ער טובל'ט זיך אין מקווה און ביינאכט איז ער שוין אינגאנצן ריין, דאס ווערט אנגערופן טומאת ערב ביינאכט, ערב ביינאכט איז ער שוין אינגאנצן ריין, ער איז נאר טמא ביז ביינאכט. ווען כלים, וועגן כלים איז דא א מחלוקת אין די מפרשים, און מען גייט אלעס זאגן אין די משנה גלייך אינעם ערשטן פרק. לאמיר אריינגיין אין די משנה, מסכת אהלות פרק א', שניים טמאים במת, ס'איז דא צוויי מין, צוויי וועלכע ווערן טמא דורך א מת, אחד טמא טומאת שבעה, איינער ווערט טמא אויף 7 טעג, ואחד טמא טומאת ערב, און אזוי ווי מ'האט יעצט גערעדט, איינער ווערט טמא נאר ביז ביינאכט. נאכדעם איז דא שלושה טמאים, ס'איז דא אמאל פארהאן ווען ס'איז דא דריי מענטשן וואס ווערן טמא ביים מת, וואס הייסט, שניים טמאים טומאת שבעה, צוויי פון זיי ווערן טמא אויף 7 טעג, ואחד טמא טומאת ערב. נאכדעם איז דא ארבעה טמאים מת, שלושה טמאים טומאת שבעה, ואחד טמא טומאת ערב. כיצד? די משנה גייט מסביר, explain ען, ווייל דו זאגסט, הייסט זאגן איינס, צוויי, דריי, פיר, וואס זאגסטו יעצט דא? וועט איך דיר מסביר זיין. כיצד שניים, וויאזוי איז דא ביי צוויי מענטשן, אז איינער איז דא טומאת שבעה און איינער טומאת ערב? אדם הנוגע במת, אויב א מענטש רירט אן א מת, דעמאלטס טמא שבעה שבעה, ווערט ער טמא פאר 7 טעג. ואדם הנוגע בו, איינער וואס רירט אים אן, איז טמא טומאת ערב. האסט דיך יעצט אויסגעלערנט וואס מיינט אב הטומאה און ראשון לטומאה. זאג משנה בית, כיצד שלושה, וויאזוי איז דא ביי דריי מענטשן? כלים הנוגעים במת, אויב כלים אנגערירט אין א מת, וכלים בכלים און אנדערע כלים אנגערירט אין די ערשטע כלים, טמאים טומאת שבעה, איז די ערשטע, סיי די ערשטע און סיי די אנדערע זענען טמא אויף 7 טעג. השלישי, דער דריטער וואס האט אנגערופן די אנדערע כלים, בין אדם ובין כלים, סיי צו א מענטש סיי צו כלים, טמאים טומאת ערב, האבן שוין יעצט די טומאה פון טומאת ערב. משנה ג', כיצד ארבעה, וואס איז דא פיר? כלים נוגעים במת, כלים אנגערופן א מת ואדם, און א מענטש איז אנגערופן בכלים, ווערט ער א אב הטומאה. וכלים באדם, די כלים אנגערופן די אדם, טמאים טומאת שבעה, זענען אלע דריי, די ערשטע די כלי, די צווייטע די מענטש, די דריטע די כלים, זענען טמא 7 טעג, והרביעי, און די פערדע איז בין אדם בין כלים, טמא טומאת ערב, איז נאר טמא טומאת ערב. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, יש לי חמישי, איך האב א פיפטע. וואס הייסט? השפוד, השפוד מיינט א שפיז, התוכף באוהל וואס איז אזא שטאנג, וואס איז אריינגעשטעקט אין א געצעלט, א tent, וויאזוי מאכט מען א tent? מען שטעקט אריין א שפיז און מען בויט איבער א tent אויף דעם. So די געצעלט איז פון וואלן אדער פלאקסענע ליילעכער, וואס איז ארויפגעצויגן אויף א אייזערנע שטאנג. האוהל, די געצעלט, ווערט אבי אבות הטומאה. השפוד, די שטאנג ווערט אויך אבי אבות הטומאה, אזוי ווי די כלים וואס ווערן א מת. ואדם הנוגע בשפוד, די מענטש וואס רירט אין די שפיז ווערט אנגערופן א אב הטומאה. וכלים באדם, די כלים וואס האבן אנגערופן, אנגערירט אין די מענטש ווערט אויך די אב הטומאה, אזוי האט מען פריער געלערנט. טמאים טומאת שבעה, די אלע ווערן זענען טמא פאר 7 טעג. החמישי הערשט, דער פיפטער וואס רירט אין די כלים, בין אדם בין כלים, סיי ס'איז א אדם סיי א כלים, טמא טומאת ערב. אמר לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, צו רבי עקיבא, אין האוהל מתחשב, די געצעלט ווערט נישט גערעכנט, ווייל דער שטאנג ווערט טמא אויף 7 טעג, נישט ווייל ער האט אנגערירט די אוהל, נאר ווייל ער אליינס איז א חלק פון דעם אוהל. מילא קען מען נישט רעכענען די אוהל באזונדער, so עס איז פיר, נישט פינף. משנה ד', אדם וכלים, סיי מענטשן סיי כלים, מטמאים במת, ווערן טמא דורך מת. נאר חומר באדם ובכלים, ס'דא certain זאכן וואס זענען הארבער ביי א מענטש ווי כלים, וכלים באדם, עס איז דא זאכן וואס זענען הארבער ביי כלים ווי א מענטש. שהכלים שלושה, די כלים זענען הארבער פון א מענטש, דאס אז כלים ווערן טמא דריי, והאדם שניים ביי א מענטש נאר צוויי, וואס איז דא א אב הטומאה און א ראשון לטומאה. ווייל ביי א כלי איז דא אבי אבות הטומאה, נאכדעם דא אב הטומאה און נאכדעם ראשון לטומאה. אבער ביי א מענטש איז דא א מת, איז ער נאר א אב הטומאה, און א מענטש וואס ליגט אין דעם מענטש ווערט אנגערופן א ראשון לטומאה. חומר באדם, אבער ס'דא certain זאכן וואס זענען הארבער ביי א מענטש ווי ביי כלים, שכל זמן שהוא באמצע, אויב א מענטש איז אינדערמיטן, הן ארבעה סיי זענען זיי פיר, ושאינו באמצע אויב איז נישט דא אינדערמיטן הן שלושה זענען נאר דריי. משנה ה', אדם בבגדים, א מענטש אין קליידער מטמא בזב קען טמא ווערן דורך א זב. א זב מיינט א מענטש וואס ס'רינט א אומריינע פליסיגקייט. חומר באדם ובגדים, עס איז געוויסע זאכן איז הארבער א מענטש ווי מיט קליידער, ובגדים באדם, און געוויסע זאכן איז הארבער ביי קליידער ווי א מענטש, שהאדם הנוגע בזב, א מענטש וואס איז רירט אן א זב איז הארבער, מטמא בגדים, וועט טמא זיינע קליידער, ואין בגדים הנוגעים בזב, מטמא בגדים, אבער קליידער וואס רירן א זב זענען נישט מטמא אנדערע קליידער וואס רירן אן זיי. חומר בבגדים, וואסערע זאכן זענען הארבער ביי קליידער ווי ביי א מענטש, שהבגדים הנושאים הזב, די קליידער וועלכע טראגן דעם זב, למשל א בענקל, ווערט טמא במדרס, מטמא אדם קען מטמא זיין א מענטש. א אב הטומאה, ואין אדם הנושא את הזב, א מענטש א מענטש וואס טראגט א זב מטמא אדם איז נישט מטמא א מענטש וואס רירט אים אן. משנה ו', אדם אינו מטמא א מענטש וואס שטארבט איז נישט מטמא עד שתצא נפשו. ווען הייסט ער אנהייבט אן צו ווערן טמא ווייסט ווען? ווען זיין נשמה גייט ארויס. ביז דעמאלטס אפילו ער גוסס'ט אפילו ער איז די end טוט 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 אלע מיני זאכן, ווילאנג מען איז נישט declared dead איז ער נאכנישט טמא, איז ער געהעריג טהור און אלעס פיין און וואויל. אדם אינו מטמא עד שתצא נפשו ווילאנג די נשמה גייט ארויס, אפילו מגויד, אפילו די מענטש איז צעשניטן, אבער ס'ווייזט נאך סימנים פון לעבן, אפילו גוסס, ס'הייסט אז ער הייסט נאך א לעבעדיגער מענטש, זוקק ליבום, ס'קומט אזוי ווייט אויס ער הייסט א לעבעדיגער מענטש, אז זיין שוועגער מוז מייבם ווערן צו אים. דא הלכה איז טאמער א מענטש שטארבט און אן א קינדער, דארף ער חתונה האבן מיט די ברודער. so אז דער מענטש לעבט נאך אויף אזא מין אופן איז א גוסס, איז ער נאך אלץ מחויב ליבום. אדער ער פוטר מן היבום. ס'טייטש אז טאמער א מענטש שטארבט און זיין קינד איז כמעט א גוסס, זאג איך וויבאלד ער איז געשטארבן און האט דאס קינד געהאט קינדער, דארף זי שוין נישט מאכן, זי איז פטור געווארן פון היבום. מאכל בתרומה, ס'דא אזא הלכה אז א פרוי וואס איז געווען א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, די מאן איז געשטארבן, מעג זי נאך אלץ עסן תרומה, כאטשיג אלס מיידל האט זי נישט געטארט עסן קיין תרומה, אזוי ווי זי האט חתונה געהאט מיט די כהן איז זי געווארן א כהנת, מעג זי עסן תרומה. ווען די מאן איז געשטארבן אויב זי האט א קינד, איז די קינד מאכט אז זי זאל אויך קענען נאך אלץ עסן תרומה. אבער אויב דאס קינד, ווילאנג דאס קינד לעבט נאך אפילו אין א situation ווי ער איז א גוסס, קען זי נאך אלץ עסן תרומה. ער פוסל בתרומה, און די זעלבע זאך פסל'ט איר. אויב זי איז א טאכטער פון א כהן און איר פארשטארבענער מאן איז געווען א ישראל, טאר זי נישט עסן קיין תרומה ווילאנג איר קינד לעבט, אפילו ער איז א גוסס. וכן, בהמה וחיה אינן מטמאין, אז א בהמה און א חיה זענען נישט מטמא אלס נבילה, עד שתצא נפשם, ביז זייער חיות איז אויסגעגאנגען. הותזו ראשיהם, אויב זייער קאפ איז אפגעהאקט געווארן אף על פי שמפרכסין, כאטש עס צאפלט נאך, איך האב אמאל געזען מ'שעכט א chicken, און ס'דזשאמפט נאך ארום, אבער ס'איז איבערגעהאקט געווארן די צוויי זאכן, טמאין הייסט עס נישט טמא, כגון זנב של טלאה, אזוי ווי א וויידל פון א salamander, שהיא מפרכסת, קענסט אים אפשניידן עס וועט נאך אלץ טאנצן, די נערוון וועט נאך אלץ טאנצן, הייסט עס שוין טמא. משנה ז', האיברים, די גלידער, די אברים, אין להם שיעור, ס'האט נישט קיין שיעור, אפילו פחות מכזית מן המת, אפילו ווייניגער ווי א כזית פון א מת, ופחות מכזית מן הנבילה, ופחות מבעדשה מן השרץ, ווייניגער ווי א לינזן פון א טויטן שרץ, מטמא טומאתן, מאכט עס, האט עס געהעריג די טומאה. משנה ח', מאתים וארבעים ושמונה איברים באדם, א מענטש האט רמ"ח איברים, 248. Now, איך בין נישט קיין דאקטער, און איך בין נישט קיין professional אין די זאכן, so די אלע וואס ווייסן, אויב זיי קענען מיך מודיע זיין וויאזוי ס'ארבעט דאס, 200 גלידער, but ער רעכנט אויס דא אלע 248 גלידער, און וויאזוי ער גייט איז, ווען איך בין געווען א יונגל פלעגט מען נעמען א piece of paper, יא, און מען געמאכט למשל אזוי א האלבע אויגן, אזוי, און א האלבע מויל, אזוי, פארשטאנען מען קען עס זען, קען זען? אזוי, רוק ארויף, און נאכדעם איז מען געגאנגען מען האט עס צעשניטן, מען האט עס צוקנייטשט, אזוי, אויף העלפט, און מען איז געגאנגען אזוי, איך ווייס נישט אויב ס'ארבעט מיט א pencil, בערך מיט א pen ארבעט עס, מען האט עס געעפנט, און פלוצלינג איז געווען א גאנצע face. פשט אז מ'קען עס זען. בקיצור, ס'איז נישט אזוי important אזוי ווייט כ'האב געדארפט מאכן דאס, but די point איז אז א body איז צוטיילט, רוב זאכן זענען דא זענען symmetrical, צוויי אויגן, צוויי נאז לעכער, צוויי ביינער, צוויי אויערן, צוויי, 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 און ס'דא certain זאכן וואס זענען איינס. so יעצט גייט ער אויסרעכענען אז די אלע ביינער, ער גייט אויסרעכענען קודם א האלב פון די body, נאכדעם גייט ער עס double ען, ער גייט עס מאכן אזוי, נאכדעם גייט ער רעכענען די איבעריגע. so לאמיר אריינגיין דערין. זאגט ער ס'דא שלושים בפיסת הרגל, אויף די פיס פלאך, דאס מיינט די פינגער פון די פיס, די כף, די גאנצע זאך, איז דא 30 אברים דארטן. ששה בכל אצבע, ס'דא זעקס אין יעדע toe, אין יעדע פינגער, קומט אויס האלט מען שוין פינף פינגער plus, יא פינף פינגער, עשרה בכרסל, 10 אין די קנעכל, שניים בשוק, צוויי אין די מיטלסטע ביין, חמשה בארכובו, פינף אין די קני, אחד בירך, איינער ביי די דיכט, שלושה בקטלית, דריי אין די ירך, לעפל, אזוי רופט ער עס אן, אחת עשרה צלעות, 11 ריפן, שלושים בפריסת היד, 30 אברים אין יעדע האנט, ששה בכל אצבע, דורך דעם וואס איז דא זעקס אין יעדע אצבע, צוזאמען מיט אלע פינף פינגער איז עס 30, שניים בכונה, צוויי אין די פאדערשטע האנט ארעם, און שניים במרפק און צוויי אין די elbow, אחד בזרוע, איינס אין די אויבערשטע ארעם, וארבעה בכתף, און פיר אין אקסל, צוזאמען איז עס מאה ואחד מזה, 101 פון איין זייט, און מאה ואחד מזה, און 101 פון די אנדערע זייט. אז דו מאכסט אזוי, האלט מען ביי 202. יעצט, שמונה עשרה עשר חוליות בסעודה, איז דא 18 חוליות רינגלעך פון די שדרה, תשעה בראש, 9 איז דא אין די קאפ, יא, שמונה בצוואר, 8 אין האלז, ששה במפתח של לב, 6 אין די עפענונג פון די הארץ, וחמישה בנקביו, און 5 אברים איז דא אין די נקביו. so, ס'איז א מחלוקה אין דעם, ווייל די חילוק איז אז רש"י זאגט בנקביו מיינט צו זאגן אז ס'איז די מאן, איך מיין נישט רש"י, ברטנורא ער זאגט הביצים וגידו האמה, אבער ס'דארף זיין אז די רמ"ח אברים דארפן זיין סיי ביי מאן און סיי פרוי די זעלבע. ס'איז דא מחלוקה, ס'איז דא אנדערע מפרשים וואס זאגן אז ס'איז די ארום און ארום, ס'איז די pelvic, די pelvis, whatever ס'איז דארט אין יענע area. כל אחד ואחד, יעדע איינע פון די אברים מטמא במגע ובמשא באוהל, איז מטמא דורך אנרירן אדער דורך טראגן אדער דורך געצעלט. איין מסייע, ווען איז אזוי די דין? בזמן שיש עליהם בשר כראוי, אויב ס'איז דא אויף די אבר פלייש וגערג, אבל אם אין עליהם בשר כראוי, מטמא במגע ובמשא זענען זיי מטמא דורך אנרירן אדער דורך טראגן, אבער ואין מטמא באוהל, ס'איז נישט מטמא דורך אוהל. Wow! מסכת אהלה איז רבותי. יעצט גייען מיר צו אריין מסכת גמרא, אין גמרא מסכת נידה, דף כ עמוד א', און מ'גייט רעדן וועגן א certain color, א certain color וואס איז די זעלבע color ווי א וואסער וואס ווערט אנגערופן כמימי אדמה, אזוי ווי איז די וואסער פון א ערד. ס'איז דא אסאך מיני ערדן, ס'איז דא, ווער ס'איז אמאל געווען אין מאראקא, ס'איז דא אזעלכע רויטע בערג, און ווען דו מישט עס אויס מיט וואסער, און ס'פליסט, קוקט עס אויס אביסל אזוי א בלוט. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, כמימי אדמה, וואס מיינט די וואסער פון די ערד, וועלכע? זאגט ער, מביא אדמה שמינה מבקעת בית כרם. אין בקעת בית כרם איז דא אזא פעטע מין ערד, און מיצב עליה מים, מען גיסט ארויף אויף דעם וואסער. דברי ר' מאיר איז עלטער ר' מאיר, רבי עקיבא אומר, מבקעת יטפת פון א אנדערע פלאץ, רבי יוסי אומר, מבקעת סיכני, רבי שמעון אומר, אף מבקעת גינוסר, כיוצא בהם. דאס טייטש, מען נעמט עס פון א certain פלאץ, ווי דארטן איז אזא דיקע מינע ערד, תניא אידך, וכמימי אדמה, מביא אדמה שמינה מבקעת בית כרם. און מיצב עליה מים, מען גיסט, מען נעמט א טראפקעלע זאמד, און מען גיסט ארויף א טראפקעלע וואסער, כקליפת השום. אזא דינע שיעור אזוי ווי די peel פון א garlic. האסט שוין אמאל געטרייט אפצופילן garlic? די דינע דינע דארף האבן אזוי ווי די נעגל ווען מען נוצט פאר אראפצונעמען tape. מען זוכט עס איז א דינע דינע הויטעלע זען. אזא דינע וואסער נעמט מען ארויף, ואין לשיעור מים, ס'איז נישט קיין שיעור פאר די וואסער, משום דאין שיעור לעפר, ס'איז נישט קיין שיעור פאר די ערד, ואין בודקין אותן צלילין, אלא עכורין. מ'דארף זיי גוט אויסמישן, צללו, אויב די וואסער איז צו קלאר, חוזר ואוכלין, מישט מען זיי נאכאמאל, וכשהוא אוכלין, אין אוכלין ביד, אלא בכלי, מ'נעמט א כלי, א לעפל, און מ'מישט עס אויס, און דאס create די color, און דאס איז עס. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, גייט מען רעדן וועגן שבת. שבת, זאגט תוס' המדרש, שבת האט דריי סעודות. מענטשן וועלן מיינען, אה, איך האב שוין כח, שלש סעודות וועל איך נישט עסן. אדער ביינאכט, איך בין אזוי מיד, איך גיי שלאפן, איך גיי עסן מארגן צופרי. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, אלע די דריי סעודות ליגט זייער אסאך טיפע זאכן אין די דריי סעודות. די דריי סעודות זענען מרומז יעדע סעודה פאר א אנדערע זאך וואס ברענגט אריין דעם שבת דקודש. און במילא זאל מען נישט פארנאכלעסיגקייטן, ווי הייסט די ווארט? פארנאכלעסיגקייט, זאג, יעדער איינער זאל זאגן יעצט צוזאמען מיט מיר. פארנאכ. לעסיגן, פארנאכלעסיגן? וועלן פארנאכלעסיגן אז כסדר טוט. וואס איז די דריי סעודות? די דריי סעודות אונז ווייסן מיר ווען מ'זאגט ווען מ'עפנט אויף די גיב מיך א סידור פון דארטן. אז זעהן די ארי קדוש מסכם געווען אז פאר יעדע סעודה זאל מען זיין intentionally זאל מען צוקומען צו דעם. so פרייטאג צונאכטס וואס טוט מען? מען הייבט אן פאר די סעודה זאגט מען אתקינא סעודתא דמהימנותא שלימתא חדוותא דמלכא קדישא אתקינא סעודתא דמלכא איך גרייט אן די סעודה די מלכה פונעם מלך, דא איז סעודתא דחקל תפיחין קדישין, איז זעיר אנפין, ועתיקא קדישא, אתון מסדר בהדיה. וואס מיינט די דריי ווערטער? חקל תפיחין קדישין, איז זעיר אנפין, ועתיקא קדישין. איינער איז כנגד אברהם, איינער איז כנגד יצחק, און איינער איז כנגד יעקב. און איינער איז די זעקס ספירות, זעיר אנפין, און איינער איז עתיקא קדישא, דאס איז אברהם, דאס איז דער אלטער עתיקא קדישא, דער זקן, אברהם זקן בא בימים איז דער אלטער, און חקל תפיחין קדישין. און אלע די זאכן זענען דא זייער אסאך טיפע זאכן, אבער ער זאגט basically, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא חקל תפיחין קדישין, דאס איז ביינאכט מלכות, שכינה תתאה, און נאכדעם איז דא מיט אים איז דא, יעצט ווען ס'קומט אראפ די מדריגה אויף ביינאכטיגע סעודה, מיינט נישט אז נאר דאס איז דא, ס'מיינט אז די אנדערע צוויי קומען אויך מיט, נאר דאס איז שולט יעצט. ביי די צווייטע סעודה קומען אויך מיט אלע ביידע, וועגן דעם זאגט מען חקל פיך ניחום, חקל אסר נסדר בהדי, so אלע קומען מיט אויף אלע דריי, ס'איז אלעס נאר אלעס ווערט אנגערופן אלעס צוזאמען ווערט אנגערופן שבת. און אויך איז דא תורה נביאים כתובים, אלעס צוזאמען ווערט אנגערופן תנך, יא? תורה נביאים כתובים, so די דריי סעודות זענען קעגן תורה נביאים כתובים. און ס'קומט אויס אז ווער ס'היט שבת, און ער גייט אריין אין די נשמה פון די שבת, און טאמער ס'איז כנגד די תורה נביאים כתובים, קומט אויס אז ער האלט די גאנצע תורה נביאים כתובים. כל מאן דנטר שבת, כאילו נטר אורייתא כולא. די גאנצע תורה. so וועגן דעם, ווייל יעדע יעדע סעודה פון די שבת האט אין זיך א א מורא'דיגע שטארקע power און energy וואס אונז ווייסט מיר נישט, נאר אונז טוהן מיר עס און ס'ארבעט אפילו מען ווייסט נישט, נאר מ'איז intention מיט דעם איז נאך סאך שטערקער. זאגט ער תלת דרגין, ס'איז דריי מדריגות, ס'איז אלס די זעלבע זאך, וכולהו אקרון שבת, אלעס ווערט אנגערופן שבת, דאס איז זוהר אין פרשת יתרו, צדיק ב' עמוד א', אלעס ווערט אנגערופן שבת, שבת עילאה, ס'איז נאר צוטיילט, שבת עילאה, די above שבת, שבת דיומא, שבת אין בייטאג, און שבת דליליא, און שבת ביינאכט. וכולהו חד, אלעס איז איינס, ואקרי כולא, און אלעס ווערט אנגערופן שבת. וכל חד כד איהו שלטא, יעדע איינס, ווען דער איינס געוועלטיגט, יא, נוטל לחברו, כד איהו שלטא, נוטל לחברו, ס'איז אזוי ווי איינער וואס האט דריי חברים, און זיי זאגן, ביסט invited צו אלע, איך מאך די סעודה, אזוי ווי איינער מאכט שבע ברכות, יא? ער רופט די מחותנים אויכעט. ס'איז, אונז מאכן מיר עס צוזאמען. איך מאך עס היינט, קומטס אונז invited. מארגן, היינט ביינאכט מאכסטו עס, אונז זעמיר אלע invited. א שבת שבע ברכות, ווען מ'מאכט שבת שבע ברכות, פרייטאג צונאכטס מאכט עס זיידי, אבער אונז אלע זעמיר invited. שבת צופרי מאכט עס יענער, אונז זעמיר אלע invited. און שלש סעודות מאכט יענער, אונז זעמיר אלע invited. ס'איז אלעס איינס, אלעס די זעלבע שבע ברכות. נאר ווער איז שולט, ווער באצאלט פאר די היינטיגע בלומען, ווער האט געמאכט, ווער האט גערופן די היינטיגע בדחן. דאס איז, דאס איז די basically ווער ס'איז שולט. נטל לחברו וזמין ליה בהדיה, און ער invite זיי מיט בהאי שלטנא דיליה, אין זיין שלטון ווען ער האט געמאכט דעם דעם סעודה. וכד אתי לעלמא, כולהו אתיין ווען ער קומט אויף דער וועלט, כולהו אתיין אלע קומען זמינין בהדיה און invited צוזאמען. כד אתי ליליא, ווען ס'קומט אן די שבת בלילה, דאס איז מלכות, זמין בהדיה לשבת דיממא, ווערט אויך invited די שבת פון יום וואס איז תפארת, וזמין ליה בהיכליה, און ער רופט אים אריין אין זיין היכל, ואיתמר בהדיה, און ער זיצט מיט אים צוזאמען דארט באהאלטן, כיוון דהאי אתיא, אזוי ווי די שבת פון יום קומט אן שבת עילאה אתמשך עלייהו, שבת פון יא קומט די שבת, קומט די שבת העליון איז זיך מושך אויף דעם, וכולהו גניזין בהיכל דליליא און אלע באהאלטן זיך דארטן מיט אים אין די היכל פון לילה, וואס לילה איז מלכות, ובגין ובגין דא סעודתא דליליא חמירא ביממא, וועגן דעם די נאכטיגע סעודה איז נאך נאך מער הארבער ווי די טאגעדיגע סעודה. כד אתא יממא, ווען עס קומט שבת פון יום, דאס איז תפארת, זמין בהדיה לתרין אילין אחרנין. דרגה עילאה וואס איז בינה, ודרגה תתאה וואס איז מלכות, און ווייט זיי אלע צוזאמען, דא די אנדערליי, דאס שיינט אריין, ס'איז א מדריגה, ס'איז א הויכע מדריגה פון בינה שיינט אריין אין אים, ודא ודא, און די אונטער די מדריגה די אונטערשטע מדריגה פון מלכות, דאס נאר ווען שיינט אריין פון אלע זייטן שיינען אין אים, וכולהו כחדא, אלעס צוזאמען, עיקר שבת ווערט אנגערופן שבת, ושלטן ביום דשבת, און ס'איז שולט אין די יום השבת. אילן תלת דרגין די אלע דריי מדריגות אינען כללא, דאס איז די כלל ורזא און די סוד דכל אורייתא פון די גאנצע תורה, תורה שבכתב, נביאים וכתובים. מאן דנטר שבת, דער וואס היט שבת, איז כאילו נטר אורייתא כולא, כאילו וואלט געהיטן די גאנצע סעודה, די גאנצע תורה, ווייל דאס איז כנגד די תורה נביאים וכתובים. זאגט דער רמב ם הלכות שבת פרק ז', התולדה היא המלאכה הדומה לאב. וואס מיינט א תולדה פון א מלאכה? ס'איז דא א אב מלאכה, אב מלאכה איז, וועלכע קען מאכן א אב מלאכה? חורש, גראבן. יעצט טאמער איינער נעמט א באנק און ער שלעפט עס, און ס'קריצט זיך דארטן, ער האט נישט געגראבן, ס'איז א תולדה פון חורש, יא? עס איז א תולדה איז א מלאכה וואס איז דומה לאב, מאלו האבות כיצד, המחתך את הירק, און מען צעשניידט א גרינטש, א גרינטשאקל, מעט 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 לבשלו, זייער פיצי קליינע שטיקלעך ווייל ער וויל עס קאכן, הרי זה חייב, שזה מלאכה תולדות טחינה, דאס איז מלאכה פון א תולדה פון צומאלן, שהטוחן לוקח גוף אחד ומחלקו לגופים הרבה, דער וואס צומאלט נעמט איין זאך און צומאלט אויף שטיקלעך, וכל העושה דבר דומה לזה, הרי זה תולדות טוחן, דאס איז א תולדה פון מאלן, וכן הלוקח לשון של מתכת, איינער נעמט א, אויב איינער נעמט א שטיק אייזן, ושף אותו, און ער רייבט איין כדי לקחם עפר און ער וויל נעמען די שטויב פון די מאטעריאל, כדרך שעושים צרפת הזהב אזוי ווי די גאלדשמידן טוען, הרי זה תולדות טחינה. וכן הלוקח חלב, איינער נעמט מילך, ונתן בקיבה און ער לייגט אריין די מאגן פון א בהמה, כדי לחפצו עס זאל ווערן זויער, הרי זה חייב משום תולדות דבורר, שהרי הפריש הקום מן החלב, ווייל ער האט אפגעשיידט די מילך וואסער פון די מילך. ואם גבנו, אויב ער האט צוזאמגענומען די שטיקלעך פון טשיז, ועשאו גבינה, געמאכט פון דעם טשיז, חייב משום בונה, האט ער געמאכט יעצט בונה, בויט, שכל המקבץ חלק אחלק, ודיבק הכל עד שיעשו גוף אחד, הרי זה דומה לבנין, אלעס וואס ער נעמט און ער connect עס צאם, ס'זאל ווערן איין גוף, מאכט עס אויסקוקן אזוי ווי א בנין. וכן לכל מלאכה ומלאכה, יעדע מלאכה מאלו אבות און אלע אבות, יש להם תולדות, האבן אין דעם תולדות. אזוי ווי קינדער פון די טאטעס. על דרך זה שאמרנו מגוף המלאכה, אויף דעם וועג האט מען געזאגט, אז פון די עיקר מלאכה הנעשה בשבת ווערט געטון שבת, תדע זאלט עטס וויסן, קענט עטס וויסן מאין איזה אב היא, פון וועלכע אב זיי עסן, ותולדות איזה אב היא, און אויב מ'טוט אזא מלאכה וואס זי איז א תולדה, קענסטו פון וויסן, קענסטו וויסן וועלכע אב זי איז א תולדה פון. מוסר, לערנט מען שער התשובה לשם רבינו יונה שער א' י' ב' י' ג'. מעיקר התשובה היגון, ס'איז אויך about די intention און ס'איז אויך about די feeling. מענטש טוט תשובה זאל נישט זיין dismissive זאגן, okay איך טו תשובה. נע, feel it, really be there. Feel how, feel, feel that אז דאס געטון איז געווען wrong. Be sincere. היגון, ישתונן כליותיו ויחשוב כמה רבה רעת מי שהמרה את יצרו. זיינע נירן זאלן זיך שארפן צו באטראכטן ווי גרויס איז דער שלעכטס פון דעם מענטש וואס האט ווידערגעשפעניגט, וואס הייסט ער האט נישט געפאלגט דעם באשעפער. ויגדיל יגון בלבבו, און אין זיין הארץ זאל זאל ער זיין טרויעריג פאר דעם, וסר, נאר זיין הארץ זאל זיין, נישט אינדרויסן, אינדרויסן זאל ער בלייבן happy, אינעווייניג זאל פילן, ער זאל פילן, וסר מתחולל ברעיונותיו, און א שטורעם זאל דורכגיין זיינע געדאנקען, ויאנח, ער זאל קרעכצן במרירות לב, מיט א ביטערע הארץ, כי יתכן, ווייל ס'איז מעגליך שיתחרט, ער האט טאקע חרטה געהאט, וירע בעיניו, עס איז אים שווער, שלעכט געווען אין זיינע אויגן, על חטאתו זיינע זינד, אשר חטא איז ער געזינדיגט, ולא השלים חוקו בזה, פון דעסטוועגן איז ער נאכנישט קיין גאנצע תשובה. כי גם הפסד דינר או איסר קשה בעיני אדם, אפילו אויב איינער האט שאדן געהאט א דאלער אדער א גראשן, פארדריסט עס אים אויך. אך אם אבד עושרו בענין רעב יצא נקי מנכסיו, איינער האט פארלוירן זיין גאנצע געלט און איז געווארן ריין, א יורד, גארנישט, ער איז געבליבן גארנישט, נפשו עליו תאבל, זיין גאנצע לעבן וועט ער טרויערן אויף דעם, ותכבד נכסיו, ער וועט זיך שטארקן זיין קרעכצן ונפשו מרה לו, און זיין לעבן וועט אים זיין פארביטערט וכן על צרות רבות הרעות, אזוי אויך אויף אלע אנדערע צרות וואס קומען צו אים, כאב הנצח, זיין ווייטאג איז אויף אייביג ויגון בלבבו יומם, און א גאנצן טאג איז ער טרויעריג אין הארץ. ויותר מהימן נאך מער פון דעם, רעה איז רעה, שיצטער, ער זאל זיך מצער זיין ויאנח זיך קרעכצן מי שהמרה את השם יתברך, איינער וואס האט ווידערגעשפעניגט דעם אייבערשטן, והשחית, און פארדארבן והתעיב און פארמיאוסט עלילה לפניו זיינע מעשים פאר אים, ולא זכר אשר בראה יש מאין, ער האט נישט געדענקט אז אז דער אייבערשטער האט באשאפן א זאך פון גארנישט, וחסד עשה עמו, און א חסד וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט אים, וידו תנחהו בכל עת, און זיין האנט פירט אים אין יעדע צייט, ונוצה נפשו בכל רגע, דער אייבערשטער היט זיין נשמה יעדע רגע זאל נישט אויסגיין פון אים. ואיך מלאו, ווי אזוי זיין הארץ באוויליגט ליבו להכעיס לפניו, צו קענען דערצערנען להכעיס דעם אייבערשטן. ואיך תוך, ווי אזוי ער פארקלייבט מראות עינו, זיינע אויגן, החוטא מהשכיל לבבו, ווי אזוי האט זיין הארץ נישט פארשטאנען. והמשכיל אשר נפקחו עיניו. אבער דער קלוגער וואס זיינע אויגן זענען געעפנט געווארן, ער זאל זען ווי שלעכט זיין פירונג איז געווען, יחקי, דארף ער אריין קריצן הדברים האלה די רייד בלבבו אין זיין הארץ, ויבואו חדרי רוחו, לאז עס אריינקומען טיף אין זיין באהאלטענע חדרים אין זיין הארץ, let it come in, let it come in, let it, let it be, אה, let it happen, let it be, let feel it, feel it. און מדריגת התשובה, און מעלותיה, זאלסט וויסן אז ס'דא מדריגות פון תשובה און מ'קען ארויפגיין נאך העכער און העכער, לפי גודל המרירות ועוצם היגון, the more you feel it, the more די תשובה איז stronger, די מער קענסטו, פילסט שלעכט about it, it's okay, it's okay, ווייל דאס איז א חלק פון די תשובה. והיא התשובה אשר תבוא מדרך הטוהר, די תשובה קומט צו טוהר הנפש, ס'קען purify ען די נפש, וזיכוך שכל און ס'קען רייניגן זיין שכל, כי לפי שכלו, לויט זיין פארשטאנד און זיין mind, כפי אשר תפקחנה עיניו, און לויט זיינע, ווי זיינע אויגן וועלן אים עפענען ווערן און קלאר ווערן, ירבי ויעצמי מאוד מאוד, וועט זיך מערן און מערן שטארקן יגוניו, זיין טרויעריגקייט, ברעיוניו על רוב עוונו, און זיינע געדאנקען אויף אלע זיינע פילע זינד. מיט דעם ענדיגט די שערי תשובה. לייגט צו די חידה דריי ווערטער, ושב, און ער האט טאקע תשובה טון, און guess what, ורפא לו, ער וועט אויסגעהיילט ווערן, ער וועט פילן complete און complete healing. ברוך! א גוט שבת, גוט חודש פאר יעדן איינעם, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן. אמן.